بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ӏумдатул Ахькам чуьра ламазан жайн доьшуш дара вай. Тахана 117-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. Селхана ташаххуд дийцира-кх вай, аттахь дийцира-кх вай. ТӀаккха аттахь дӀадерзадар дуьйцур ду вай тахана, Делан Элчанна салават дилар оцу аттахь деш ваьллачул тӀаьхьа. Ӏабдуррахьман ибн Аби Лайлас дийцина хьадис ду хӀара. Цо элира аьлла, КаӀб ибн Ӏуджра дуьхьал кхийтира шена аьлла, Делан Элчанна накъост. КаӀб ибн Ӏуджра дуьхьал кхийтира шена. Цо элира бах: «ألا أهدي لك هدية؟» Ша цхьа совгӀат лой хьуна аьлла, элира шега бах КаӀбо. Иза, и цара, Делан Элчанна накъосташа, салафаша, цара и Ӏилма вовшах хьехар, хьехадар, и дийцар совгӀат лоруш хилла цара, цул доккха совгӀат доцуш. ТӀаккха иза царна совгӀат хеташ хилла иза. Царна совгӀат хеташ хилла иза, доккха совгӀат дан а ду иза. ТӀаккха бусулба саго шен бусулба вешанна дуьнен чохь уггар чӀогӀа пайда бан хӀума, и цо динах лаьцна дийцар ду. ТӀаккха и цара вовшах кхаьчча иштта: «هيا نؤمن ساعة», олуш хилла цара. Дуьллеш цхьана сахьтехь иман дуьллу вай аьлла. Иман дуьллу вай бохург, ийманехь совдолу вай бохург ду-кх иза. ТӀаккха иштта вовшах ала олуш дӀа а доьлхуш, вовшах Ӏилма дӀахьоьхуш, вовшаха Дела дагавоккхуш, вовшах Къуръан доьшуш, вовшаха Делан Элчан суннат доьшуш, иштта къахьоьгуш хилла-кх цара. ТӀаккха вайгахь дайна-кх иза, вай вовшах кхаьчча телефонаш, машенаш, дуьненаш, мел долу хӀума дуьйцу вай дин доцург. Дин дийца волавелча нахана хьо веза а ца веза, хаза а ца хета, тӀаккха сиха дӀадерзийта а лаьа. الله المستعان. Цул тӀаьхьа бах оцу КаӀбо аьлла цуьнга: «إن النبي صلى الله عليه وسلم», цхьана дийнахь Делан Элча аравелира шайн, шаьш долчу. «فقلنا», шаьш элира: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, قد علمنا كيف نسلم عليك, хьуна салам-маршалла муха дала деза хиъна тхуна, فكيف نصلي عليك, хьуна салават муха дила деза дийца», аьлла. Салам-маршалла дала Ӏемина тхуна, «السلام عليك أيها النبي», аьлла. Амма салават дила муха дила деза ала дика. ТӀаккха Делан Элчано аьлла цуьнга, عليه الصلاة والسلام: «قولوا», аьлла, аша олийла аьлла. Аттахьа, аша олийла иза, кхечу риваяташкахь деана иза, цхьайолу риваяташкахь, ша аттахь деш бевллачул тӀаьхьа олийла аша аьлла. Но окху риваяткахь, Бухари, Муслим чохь йолчу риваяткахь дац иза. Цо аьлла-кх цул тӀаьхьа: «قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد». Я Рабби, صل, صل бохург салават дилла бохург ду иза. И Ӏеламнаха тайп-тайпана маьӀна даьккхина оцу салаватан. Цхьаболчара и къинхетам бе цунах бохург ду бах, цхьаболчара даражашкахь сов ваккха, са ваккха бохург ду бах къематдийнахь. Дукха, Абу Ӏалияс аьлла, табиӀинашах волуш Абул Ӏалияс аьлла, иза дукха болу Ӏеламнаха гергахь ду олу цунах, иза хаставе бохург ду иза, хьахаве иза, хьо волчохь долу малайкашца, малайкашка хьахаве иза бохург ду бах. То есть вазве иза, хаставе иза бохург ду бах иза. Цунна мелла а гергахь долуш долу маьӀна. Хьалаайве иза, вазве иза бохург ду-кх иза. ТӀаккха доӀа ду-кх иза цунна муха а дийцча, АллахӀ къинхетам хуьлийла цо цунна боьхуш берг, са ваккхар хуьлийла цо доьхуш дерг, хьахор хуьлийла цо и доьхуш дерг, мел дерг Делан Элчан доӀа ду-кх иза муха а дийцча. ТӀаккха اللهم صل على محمد. Делан Элчанна салават дилла бохург ду-кх иза. Делан Элча хьахаве, я АллахӀ. وعلى آل محمد. И Делан Элчанна умматан, Делан Элчанна тӀаьхьенна, آل محمد, цунна тӀаьхье ю-кх иза, цунна доьзал бу иза. ТӀаккха цхьаболчара цунна доьзал, цунна тӀаьхье а цу юкъе йогӀу аьлла, цунна умматехь болуш болу нах цу юкъе богӀу аьлла. Оцу салават юкъе. То есть آل محمد, آل محمد, ала бохург доьзал бохург ду. Оцу доьзал юкъе цунна, уггар хьалха цунна доьзал богӀу цига, цунна хӀусамнаной, цунна бераший. Цул тӀаьхьа цунна гергара нахий. Цул тӀаьхьа бусулба нах богӀу цу юкъе. ТӀаккха яра кхузахь кхана лууш дерг къинхетам бар ду иза. Бусулба нахана салават диллар, اللهم صل على آل محمد аьлча, царна лууш дерг уже къинхетам бехар ду. Делан Элчан хьокъехь башхалла яьлла вайн ма-аллара, цигахь лууш дерг хӀун ду, амма умматан доьхуш дерг гечдар дехар ду. كما صليت على آل إبراهيم. Ахьа ИбрахӀим хаста ма варри, ИбрахӀим хьала ма айварри, ИбрахӀим, Мухьаммад хьала айве бах цо. Хаставе иза. وعلى آل إبراهيم, ИбрахӀиман доьзална а къинхетам бе, ИбрахӀиман доьзална къинхетам ма барра, Делан элчан доьзална а къинхетам бен бах цо. إنك حميد مجيد. Баккъалла а хьо хастаме верг вара, хьо сийлахь верг вара бах. Цул тӀаьхьа иза салават дар дара дуьххьара дерг. Цул тӀаьхьа беркат дехар ду иштта: اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. Беркат де Мухьаммадана а, цунна тӀаьхьенна а, цунна доьзална а, كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ахьа ИбрахӀиман беркат ма дарра, цунна тӀаьхьенна а ахьа беркат ма дарра, беркат де, إنك حميد مجيد, аьлла. Яра кхоччуш долуш долу салават ду яра, уггар деха долуш долу салават ду яра, Делан элчанна диллина йолуш долу салават дуьллу ахь, цул тӀаьхьа беркат доьху ахь. Мухьаммадна а, ИбрахӀима тӀаьхьенна санна олуш. ТӀаккха яра уггар деха деана салават ду, яра Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха и Делан элчано билгалдина, Ӏалайхиссалату вассалам, шен салават муха дилла деза. Шен салават муха дилла деза, Делан элчано билгалдина, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха имам ШафиӀи мазхӀабехь, имам Ахьмади мазхӀабехь ваджиб ду салават диллар ламазгахь, тӀе шолгӀа долу аттахьахь, то есть дӀадерзош, ламаз дӀадерзош долу аттахь дуй, цигахь салам далале, салават диллар ваджиб ду, иза ца диллича, ламаз кхочуш хуьлуш дац имам Ахьмади мазхӀабехь, имам ШафиӀи мазхӀабехь. ТӀаккха и окху хьадисан тӀе а тевжина аьлла цара иза, قولوا аьлла Делан элчано, аша олийла аьлла. Амр дина, цундела и амр ваджиб хилар билгало ду аьлла цара. ТӀаккха вай ма-аллара, кхечу цхьайолу риваяташкахь шаьш аттахь деш бевллачул тӀаьхьа олийла аша аьлла Делан элчано, аттахь деш бевллачул тӀаьхьа билгалдаьккхина. Хьакимс, Абу Хьатимс ма-даллара шайн шина сборник чохь. ТӀаккха, амма Абу Хьанифа мазхӀабехь, Малики мазхӀабехь, цхьаболу Ӏеламнехан мазхӀабашкахь, то есть церан, уьш суннат ду аьлла, цу тӀе бахана уьш. Амма гергара дерг, Аллаху аӀлам, иза ваджиб хилар ду шолгӀа долу аттахьахь салават диллар. ТӀаккха хьадискахь вай хьаэца йиш йолуш долу ахкамаш муьлха дерш ду аьлча, уьш Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилла дезаш хилар шолгӀа долу аттахьахь. ТӀаккха и Делан элчан хьакъ ду-кх, цуьнан умматан тӀехь цуьнан хьакъ ду-кх, цуьнан салават диллар. Цуьнан салават диллар, тӀаккха, хӀунда аьлча, иза ца хиллехь, Делан элча ца веанехь, вайн дин хьакхочур ца хилла. И Делан элчан хаста, Делан элчанна шукр деш, Делан элчанна баркалла олуш, Делан элчан массо а доӀа до-кх вай. ТӀаккха Делан элчан беркатах вайн дин хьакхаьчча, вай бусулба а дина сийлахь волчу АллахӀ Дала, тӀаккха кху тӀехь вайн чекхдовла, иман, тавфикъ лойла. Цул тӀаьхьа вайн билгал долу Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчано шен умматан дин дӀахьоьхуш хилар билгал долу, хӀунда аьлча, «يعلمنا» аьлла деана оха хьадискахь. Делан элчано Ӏамадора шаьш аьлла. Делан элчано шен дин дӀахьоьхуш хилла шен накъосташна. Цундела Делан элчано цхьа керла хӀума оха дин юкъе даккхеш нах хилча, цуьнга дӀаала деза, Делан элчано и дин хьахьегӀна ду яра. ХьахьегӀна ду, массо а хӀума Ӏамийна цо. ТӀаккха цо ца Ӏамош хӀума диса а ца дисна, ткъа Делан элчано, цуьнан накъосташа а ца дина долу хӀума хьо дан гӀерташ валахь, Делан элчано и дин дӀа ца хьегӀна ала гӀерташ ву-кх хьо. Делан элчано дӀа ца кхачийна ала гӀерташ ву-кх хьо ала деза цу накъостега. ХӀунда аьлча Делан элчано мел долу хӀума хьадийцина. Цу накъосташа ма-аллара, Делан элчано даже дӀадоьдуш долу и чӀегӀар дигу цо мох тоьхча, и тӀемаш санна цо и тӀам тохар дийцинера шайга аьлла. Цо и тӀам тоьхча, и тӀем муха долу, и даже иза а дийцинера шайга аьлла, цо ца дуьйцуш хӀума дитина дацара шайга аьлла. Цул тӀаьхьа, тӀаккха Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлалла гойту оха хьадисо, дозалла гойту, Делан элчан возалла гойту оха хьадисо. И массо а хенахьа Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа деш хуьлун дера цуьнан уммат. Мел долу оха дуьнен тӀехь волуш волу миллиард саг Делан элчан салават ца дилча, цуьнан ламаз къобал хуьлуш дац цуьнан. Оха дуьнен тӀехь мел волуш волу миллиард сов волуш волу бусалба саг. Дийнахь пхиузза ламаз цара деш, царна Делан элчан салават ца дилча, ламаз къобал хуьлуш дац церан. И цунах Делан элчан ял йоккха хилар гойту цо. Делан элчанна къематдийнахь хир йолуш йолу меттиг еза хир ю аьлла гойту цо. Цул тӀаьхьа вайна гойту хьалха хилла болу Ӏеламчу наха вовшах лелош хилла йолу юкъаметтиг, цара вовшаха Ӏилма дийцар, царна вовшах совгӀат далар хеташ хилар, тӀаккха цара цунна дозалла деш хилар, и Ӏилма цара иштта даржош хилар, эрна хан ца юуш, ну, эрна къамелаш ца деш, цара пайда оьцуш хилар шайн ханах. Иштта, ХӀокху хьадискахьа хьайийцар вай салават дазал, тӀаккха иза дезаш-дезаш хилар, и ламаз кхочуш ца хилар, и доьшуш ца хилча, и салават. Хьалхара аттахьахьа иза дешар суннат ду. Иза суннат ду, цо салам деллачул тӀаьхьа, то есть салам бохург ду, «Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала Ӏибадиллахи ссалихьин», цо аьллачул тӀаьхьа, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулух, Аллахумма салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммад», аьлла, иштта хьалагӀатта йиш ю цунна. Шен лаахь деха салават дила йиш ю цунна, важа шолгӀа дерг санна. Но шолгӀа дерг деха дуьллу цо, Делан Элчано ма-аллара. ТӀаккха юха оха хьадискахьа, Ӏеламнахана юкъахь мел къовсам хилла. И мел долу аттахь, хӀинца, масалан, Ибн МасӀудигара аттахь деана, Ибн МасӀудигара аттахь деана, кхечаьргара, Ибн Ӏаббасигара аттахь деана, кхечаьргара аттахьаш деана, цхьаболчу наха мел долу и аттахь цхьаьна совместить дан гӀерташ, цхьана ламазгахь и массо а аттахь, и тайп-тайпана деана йолу дешнаш использовать дан бу олу цара. Я, масалан, ламаз дӀа ма диркинехь долуш долу доӀанаш дуй, тайп-тайпана доӀанаш деана-кх ламаз дӀа ма диркинехьа, бисмилла дешале доьшуш долу. Уьш мел дерш деша гӀерта цхьаберш. НийсагӀа дерг хӀун олу, Ибн Таймияс олу иза, Ибнул Къаййимас олу иза, нийсагӀа дерг хӀун ду, царах цхьаъ харжар ду. ТӀаккха, масалан, Ибн Ӏаббаси дерг ду, тахана цо, масалан, шен лаахь Ибн Ӏаббаси дерг доьшу цо, кхана Ибн МасӀуди дерг доьшу цо, кхана Ӏусмани дерг доьшу цо. Иштта хийца а хуьйцуша дешар дикагӀа ду олу цара. Хийца, мел дерг суннат ду, уьш Делан Элчангара деана ду, и мел дерш «Аттахьияту лиллахи вассалавату ваттаййибат» аьлларг а ду. Вуьш а ду, тайп-тайпана деана уьш тӀаккха. Уьш хийца а хуьйцуш дешар гӀолехь хир ду олу. Амма, масалан, если царна юкъе шена цхьаъ гӀолехь хетахь, масалан, вай ма-аллара, Ибн МасӀуд дерг самый достоверный дерг ду, иза шена гӀолехь хетахьа, иза леладо цо массо а хенахь, гӀолехь дерг харжа хьожуш, иза леладо цо. Масалан, ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа деш долу доӀанаш ду-кх, масалан, «Аллахумма баӀид байни ва байна хатая» аьлларг ду, цул тӀаьхьа «Ваджжахту ваджхия» ду, цул тӀаьхьа «Субханакаллахумма раббана ва бихьамдик» аьлларг ду. Уьш мел дерш тайп-тайпана доӀанаш ду, диъ-пхиъ доӀа деана цигахь. Царна юкъера уьш хийца а хуьйцуш леладо цо, уьш массо а цхьаьна деша ца гӀерта иза. Массо а цхьаьна дийша гӀерташ дукха вахалур ву иза, масалан, тӀаьхьа цунна хьалха имам хилла лаьтташ валахь, тем более, гӀеллар бу цунна тӀаьхьа болуш болу нах. Цундела царна юкъе цхьацца харжа а хоржуш, хийца а хуьйцуш леладо цо доӀанаш, масалан. Цхьана ламазехь цхьаъ доьшу, вукху ламазехь важа доьшу, вукху ламазехь важа доьшу, я шен лаахь цхьана дийнахь цхьаъ доьшу, вукху дийнахь важа доьшу. Иштта хийца а хуьйцуш леладо цо уьш, и доӀанаш, масалан, ламазгахь деана долу доӀанаш, сужудехь дерг, рукуӀехь дерг, иштта тайп-тайпана доӀанаш ду-кх цигахь деана. Хийца а хуьйцуш лелийча гӀолехь ду олу Ибн Таймияс, массо а цхьаьна деша гӀертачул а. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам, ва саллаллаху Ӏала набиййина Мухьаммадин ва Ӏала алихи ва асхьабихи аджмаӀин.